muri bo kandi harimo ineza ya bose. Aha rero turaza kuvuga ni nk'intwari ibereye ineza ya bose. Aha turagaruka ku cyo twagiye turasigura umuntu ko ngatwe indongozi, icyo twita umukuru n'umukuru muto. Tubashyire mu migwi ibiri, abakuru n'abakuru bato. Bamwe ntibabyo bitahura, mugabo iyo tuvuze umukuru tangure ku mukuru muto, tugeze ku mukuru mukuru. Umukuru muto ni umukuru kubera yahawe amabanga, bashaka kuba umwizigirwa, mugabo gushira mu ngiro ubukuru n'ubwizigirwa bwiwe ugasanga yagiye mu bintu bito bito. Niba abandi rero iyo bizigiwe usanga bagiye muri twa tuntu duto, naka turazinanye, naka tuva hamwe, naka turasangira, ugasanga nibyo ntashira imbere. Arabye kuri konte y'ikintu ugasanga hariko amahera, agashaka yibwira ko arazoyarya. Mu bintu byose usanga adashobora kwiyumvira abandi, atiyumvira ku neza y'igihugu, ku neza ya bose. Kugira ngo murakurikirana aho usanga hariho abaci n'ubushika akavuga ati ko bashize ngaha mbe ubona nzomera gute, ni mwifu cyangwa ni mwihungu, biraba. Ibyo rero abone bakuru bato, umwe wese ashobora kuvuga ati mbe basa ndi muto cyangwa ndi mukuru. Niyo twashaka kuri mukuru, umwe wese acaye ikarasi uko birimo bigize umuntu. Twarabivuze ejo, mugabo utu turavuga ku mukuru muto turiboneka hirya no hino. Naho uboneka ikintu cyo wiyumvira umuntu mu zina, igihugu kiba cyagutse, mugabo ukabona yuko wewe ungana n'umutumba, ukideriva ukaba muto. Wari ku rwego rw'igihugu ukamanuka ugasanga uri ku rwego rw'umutumba. Wari mu ntara, wari ku rwego rw'igihugu ugasanga wewe uri umuntu angana n'ikomine. Muri intungane nshasha iraba gusubiramwo indimi ntara n'amakomine bitunganijwe, hari umuntu yabajije ngo mbere ngo tuge ngo mu komine iwacu ngo umugwa mukuru mose atariho. Ndabaza wewe uri mu nama ya komine umushinga amateka, none umushinga amateka ku Semana Nationale wagiye mu komine gute? Kumengo wigize muto wamanutse. Niba bandanya ushimika turagusha mu nama ya komine, turondera umushinga amateka ashobora kuvugira igihugu, kuko yimanuye wenyene yitwara mu komine. Nimwe n'ibyo rero tuvuga tuti umwe wese dararaba ku rwego uriko ube umuntu ajyanye n'urwego uriko, ntuze kumanuka. Yenda cyubahiro rero misi yahera y'abantu baza baridoga, mbere kurira bakarira, akavuga ngo abene igihugu bantutse. Kete kumubaza none mwahuriye, abene igihugu mwahuriye unariye gupanga hari ugasanga aho nari gupanga ni mu nama kwa nyumba 10. None gupanga nyumba 10 nimuce murayo n'abajyanye n'uko kwa nyumba 10 urajegeranye, kuko wigize muto uragenda gupanga nyumba 10 muce murayo nawo kwa nyumba 10
uca mungana icyo tuvuga tuti abakuru bato umukuru mukuru tumusigura ni ushira imbere neza ya bose muri bino reka tumugambi sendefitedi irondera ineza ya bose uca wumva yuko uba indongozi aje ushira imbere uhagarara neza kabisa uvuga uti ni igihugu kilometero kwadrato 27 n'amajana 834 ibirometero bikaja munsi nta nakamukuraho ugusabikanya muri vyose turabere Burundi tuba dukeneye yuko umwe wese yiyumva si ukuvuga yuko dusa tugabura nyene imituri oya mugabo ibibonetse bigashikira umwe wese muri myaka hafi 18 haribonekeje ibikorwa byakoze mu gihugu hamwe n'umuntu wese yiyumva ati njyana ku mitumba yose mu Burundi harubatse amashuri hari imitumba itarubakwa ku mashuri na komine Kiremba hari imitumba itubatse kare muri komine Ntega kare komine Makibuko muga tugiye kuraba iyo mitumba twasanga ari imitumba ushize ku ishure ucubura abayiga kubera abana usanga babaye baki bagaca bateranya bakagira imitumba ibiri kagira ishuri kubera ari mito cyane abana batari benshi baje amashuri ni iteka rikomeye kuko umwe wese munazi yuko kare tubabarire muri kahise byari bigoye ibijyanye n'indero ibijyanye n'indero hari intara nyinshi n'amakomine menshi atagira amashuri jendi kuga na komine yacu ya Kayogoro kilometero kwadrato hafi amajana 4 ishuri ya mbere primaire ya mbere kuva izo kuza kwisi yatangwa mu 83 kandi hagutse hangana nuko irero gusabika muri byose ubisaka kizera byarakunze harubatse amashuri menshi gose naho bamwe batayemeye kubera zatanze imfashanyo bwarabaye kandi nubari ubisatse amagara y'abantu naho nyine byagenze uko naho ntazanye ibitigiri mu ntara y'Amakamba amashuri mato n'amajana 333 nimba atayirongerako amashuri yisumbuye 107 ayo mashuri yari mu gihugu cyose 87 bari mu ntara ibitaro n'amasango yose 80 mu ntara hariho n'ayandi kurungerako urumva ni ibyo byose tuvuze gusabikanya muri byose turavuga ibi bituma umene igihugu ashikirwa twese tukumva igihugu ari kimwe kingana